diki aki, el a skibié, el a deskribié di tal manera ku e hende puntra, e ta bai aki den, ei den e ta konosé e boluntat di Dios. E boluntat di Dios ta loke ami ta bisa, e boluntat di Dios ta loke ta pará skibí. Bo ta ei ku mi? Anto ta bon bo nos kapta esei awenochi. Ke men ba mas pa mi splika bo? Solamente esun ku hasi Dios su boluntat lo drenta. Anto rumannan, mi sa sigur ku hopi hende ke drenta, pero hopi hende no ta dispuesto pa hasi boluntat di Dios. Awor ta dos kos, sea bo ta hasi e drenta òf bo ta keda sin hasi e keda afó. Pero ta un opshon Dios ta duna bo. Dios no ta obligá, Dios no ta fòrsa, pero si bo ke drenta den shelu, bo tin ku skohe pa hasi boluntat di Dios. Diabel, Lucifer, no kier hasi boluntat di Dios. Dios di Mi amigu, un tin diskushon. Si bo ke hasi mi boluntat, bo tin ku buska bo mes shelu. Sorry, aki den ta di mi. E esun tercera parti di angel ku el a bisa, Ok, bosan tampoko ke hasi mi boluntat? Ata kaminda ei, bosan sigui. Ta Dios a saka nan pafó. Dikon? Pasobra nan no kier hasi Dios su boluntat. E otro dos tercera parti si a skohe pa hasi boluntat di Dios, nan a keda paden. Amen? Rumannan, awe mesun kos. Esun ku no ke drenta, Dios no ta bai bringa kuné, no ta fors'é, no ta kòrt'é pia, e no ta tros'é bo malu. Nò. Simplemente Dios ta bisa bo, si bo ke drenta den Reino di Dios, bo tin ku skohe pa hasi Su boluntat. Bo ta ei ku mi? Ban lesa Mateo 24, mesun kapítulo, òf perdon, mesun buki, nos ta bai den kapítulo 24. Mateo 24. Den Mateo e kapítulo profétiko ku Hesus mes a papia di dje, Hesus mes a profetisá bastante kos ku tin den e kapítulo aki. Ban para kedu aki ku nos por saka afó awenochi for di e kapítulo aki. Nos ta lesa versíkulo kuater, sinku, diesun i 24 pa nos wak ta kiko Hesus ke bisa nos awenochi. Pues awenochi nos ke papia un tiki dje boluntat di Dios. Nos ke deskubrí kiko ta e boluntat di Dios pa ora nos sali for di e lugar aki nos bai, tur persona ke a bia aki nan por sa eksaktamente kiko ta e boluntat di Dios. Si bo tene el e bisa amen. Mi sa. Adelante Clara, nos tene nan kaba. Kuater i sinku, I Hesus a kontestá i a bisa nan, Mira pa ningun hende no gaña boso, pasobra hopi lo bin den mi nòmber bisando, Ta ami ta e Kristu, i lo gaña hopi hende. Wèl, Djesun. Djesun, I hopi profeta falsu lo lanta i lo gaña hopi hende. Wèl, 24. Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi señalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e elegínan. Apresiado ruman stibá, amigu, famia, kuantu bia Hesus a spièrta Den un e capítulo aki so di gañamentu. Cuantu bia? Bo a conté? Tres? Cuater bia. Nos a lesa cuater versículo. Den tur cuater Jesús ta bisa, Mira pa nan no. Kier men di e arma principal cu diabel ta bay usa ta kico? Mentira! Gañamentu tòg? Hesus a bisa, E ta e kaminda, e ta e bèrdat. Lógikamente, Diabel ta bai opuesto di esei. Diabel ta bai apoyá Hesus. Diabel ta bai siña bo biba bèrdat. Diabel ta siña bo hasi Dios su boluntat. Na'a, e ta siña bo bai kontrali pa bo keda afó, pa bo bai kaminda e ta bai. Dos opshon bo tin. Fe di nos a kuminsá bo bisa bo, o bo ta skucha Dios òf bo ta skucha Diabel. Amèn? Skucha Diabel no ta malu. E ta dushi. Ta tremendo. E ta kabamentu ta malu. Bo ta ei ku mi? Ruman, no hende mester splika. Mi sa ku hasimentu di piká ta dushi. Hasi piká, koi ta dushi. No hende mester bisa mi, mi tambe ta ta hasié. Pero ora mi a komprendé su fin, mi di, Herstel, sa esei si mi ke. Ruman, mi ta tin ku skohe. Bo tambe tin ku skohe, apresiado ruman. Anto esei Dios ke pa nos kapta. El a bisa nos den kuater manera den e kapitulo aki so, Mira pa ningun hende no gaña boso. Anto e di tres ta bisa, e di kuater ta bisa bo, A, diabel ta buska asta esnan ku a bia akinan, asta esnan ku a buska un Beibel, asta esnan ku a kuminsá studi'el, si ta posibel, asta nan diabel ta buska pa gaña. Dikon? Pasobra si e hende no sigui hasi boluntat di Dios, Si e kuminsá, despues ku e para, proseso a para, proseso para, bo ta kuminsá muri bèk. Apresiado ruman, amigu, ora bo kuminsá kana ku Hesus, sigui kana. Amèn. No laga diabel spanta bo. Si e ta spanta bo, ora bo diabel por stòp bo di kana ku Hesus, pero e ta spanta bo si, i hopi hende ta spanta. Nan ta spanta. Anto tur bia e enemigo tin éxito, e ta spanta e hende. Pero e hende ku logra komprondé Hesus, diabel no por spant'el. Amèn. O ami ta bay puntra bo algun pregunta na avenochi. Enton abo ta contesta mi segun bo ta bo ta bira e hues. Wak akinan. Bisa mi si bo ta kere e cosnan aki ta boluntad di Dios. Bisa mi. Esnan ki ta adora imagen, esaki ta adora un palu, esaki ta adora otro imagen, esaki ta hasi brua, esnan tantu bela así, esaki ta adora imagen ta ei riba nan, esaki ta den un cueva ta hasi imagen. Mi ta puntra bo cua di nan bo ta kere ta boluntad di Dios? Bo tin sigur? Niun no ta boluntat di Dios, ta bèrdat? Hendenan sabí no sigui nan ku a lo ménos a lesa den Beibel. Pasobra Dios di lo bo no adorá niun imágen, ni semehansa, ni di kos ta riba den shelu, ni riba tera, ni bou tera. Pero no, no, bo por trae un imágen di Hesus, komo ku bo no a mira Hesus, i no hasié. No adorá imágen, pasobra ora bo adorá imágen, simplemente ta algu ku no tin nada, nada den dje, simplemente bo ta pèrdiendo bo tempu I bo ta probokando diabel p'e gaña bo. Bo ta ei ku mi? P'esei Dios ta bisa, e imágen no por tende, e imágen no por yuda bo. Ora e imágen kai pa trae kashi, ta bo mester un busk'é. Si su man kibra, ta bo mester ku leimi. Kon bo ta lei un imágen di un kos ku tin ku yuda bo? Ken por yuda su mes? Kon e ta yuda bo? Tur rumannan, Dios sa kiko el a bisa, pero awendia hende no ta kere, nan no ta komprondé, anto diabel tin hopi espasio pa sigui gaña hende. Laga mi sa e nan ku mas diabel ta gaña i esnan ku no ta kere ku diabel ta gaña nan. Ta nan e ta gaña mas tantu. Anto repite laga bo mes te wes. Mi tin sonido? Wak ei. Mira. Ta were? Bo ta kere ta boluntat di Dios e koki rumannan? Bo ke gaña mi ku ta boluntat di Dios e koki? Mi tin ku kere ku ta boluntat di Dios e koki ta? Pasobra tin hopi hende den mira ya. Multitut di persona. Awor pasobra tur hende nan tin nan mi tin ku kere ku e manera ki ta bezig ta hasiendo boluntat di Dios e koki ta boluntat di Dios e koki ta? Boso a seta engaño di hopi hende. Hesus no hasi koe nunka. Al kontrario, e ta boso nan abou, e lanta nan pone nan para. Pero esaki nan ta den kontrario. Nan ta tumba hendenan, bisa nan ta boluntat di Dios. Hopi pregunta ta, Si e manera tin e poder e bera no, dikon e ta bai hospital bai lanta tur hendenan, kura tur hendenan, bai di manicomio, esaki, dikon e ta hasi? Poder bo tin bere? So mira cuando ena asina ke boy basha tur ena festool rumannan. Itu wap te purbe. Tan serio ruman. E ke ku mi logra koe mi ruman e prome ke mi ta bai despierta hospital no. Yega mi ta yega sana tur hende rumannan. Saka tur hende manda nan kas. Pero bo ta ripara bo ta kere ta boluntad di Dios e ta apreciado ruman. Oca nos por comprende. Bisa mi cu ta boluntad di Dios e coki. Bisa mi pa mi kere cu ta boluntad di Dios e cos aki ta. Mi tin un sinte nan bisa, ey, bo mira cu Spiritu di Dios a manifesta awe poderosamente den e lugar aki. El a pone amo aki lastra bo tur caminda. Ban serio, ruman. Amo ke sali su cabaña, puiru, colonia, bebe asi cualkier bou den misa. Mi tin cu reconoce y acepta cu ta asina aki Dios ta haci cu hende ora Spiritu Santo drenta. Mira ya. Bo ke bisa mi e hende ki tin Spiritu Santo rumannan, e cos nos ke splica hende, e cos ke nos ke haci hende kere, ta ta amo ke ta aria. Anto bai lese, despues el a bira loco di berdad, wak tende? El a bai restore. Di berdad el a bira loco. E gai. Ah, aria ta aria. E gai a pega cu un arimento ken por stop. Pero pa bo comprende apreciado ruman. Awe ta worde reconoce como boluntad di Dios. Abi ta dis pa un trabou e nochi, laga bo mes reconoce. Wak. Bo ta kere cu aki ta boluntad di Dios? Kiko men? E cu aki ta iglesia? Wak. E nan aki di Dios a sembra aki. Dios a laga oro cay den misa. Con el a pasa door e dak no e no sa. Ma oro a cay den mira e mucha ki ta yora pasobra el a haña oro. Mi ta ricu. Pero ora nan a bay teste cu e ta koper. Gaña tur hende nan mira ya. Ke pa hende pa bo mira kon leu hende por bai ora nan ke gaña hendenan i e pober inosentenan ki ta kere pasobra nan ta habia e Beibel. Nan ta laga e hende ta nan konsenshi, e hende ta pensa pa nan, e hende ta nan mente. Rumannan ta duele mi ta bisa bo kon tin bia personanan ku ta yama nan mes predikadornan ta kohe un mic anto gaña hende asina. I mas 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 duele ta, hendenan ta kere, bo ta kere amo ki di bèrdat e parti oro na bo? Mi ke bo ta kere amo ki ta bai duna bo oro? Ban serio ruman, bo ta sèmen ta duna ruman, ta tuma e ta tuma. Oh, bo ta kere ta parti oro asina? Pero un engaño fatal ruman ku bo ta mete bo mes, no hende por bisa nan, no hende por yuda nan. Bo ta tin persona ku ora nan a bai tèst ku e nan di una shon ta kobre ku no e pastor a bisa mi ta oro, kobre ku ta shon. Pero ta boluntat di Dios, ruman, supuestamente. Wak e pastor aki, bon, bon, e kabayero aki, e kabayero, mi sa ku e kabayero, gender, e gender, wak e gender aki, ta wak anochi. A gender mi tin ku yam'é. Ah, mira aki. Fesu sinku aña el a rekonosé ku e tin e don di ta hòmber mainta, muhé anochi. Ah? Mira aki. Wak mainta, rumana. Mira ki mainta. Ruman, mi tin ku aseptá ki kos ki ta boluntat di Dios. Mira aki. Hendenan ta sali nan kas bin tuma e palabra di Dios. Bin skucha. Mi rumannan, bo por imaginá bo un kontradikshon dikon pasobra e hendenan ta leu for di e Beibel. Nan ta leu for di e Palabra. E hende ta leu for di Dios. I ora bo ta leu for di Dios, rumannan, permití mi sa bo, diabel ta gañá bo. I e ta bolbe gañá bo, e ta sigui gañá bo. Te o dia bo komprendé ku bo tin bisé, makiná bo. Mi rumannan, mira anochi ora bira sukú ku luna sali, mira aki. Mira aki, rumannan. Mira ya. Ban serio mi ta bisa bo, ruman. Mester tuma e persona ei ku e Dios ta papia dor di dje, e koe bo ke hasi mi kere? Hermano, ta duele mi ta bisa bo tin bia riba e mundu aki ku hende ta keda leu fo'i Dios. Pero Dios a bisa diabel di, Dios a bisa, Hesus a bisa kuater bia, wak pa nan no gaña bo. Wak pa nan no gaña bo. Anto ami ta djis pone feit, mi ta pone echo bo dilanti, ha. Mira aki. Wak e señora ki ta su problema. E ta bai dedica e yu, señora no ta eens, mira. Señora ta stroba negoshi. E señora ta stroba negoshi. Ami ki sa ki manera ki mester bira boxdor. Boluntat di Dios, rumannan. Wak aki. Wak. Wak e kabayero ki te ta supuesto predikador, a. E mucha ki parse ku e kos ta dale emoshon. Wak ku e ta trat'é, no? Ata ke bòt ya, wak ku e ta trata e mucha ki. Wak ta dale ki bote a ke awa. Wak ta trata e tata wak. Mira ei ruman. Mi ruman mi tin ku asepta ku e hombre mi bo imagina bai yama bin dilanti yamada bo mi ta. Increíble ruman. Un homber ta pone su pia riba mi. Ta mi tin ku tuma e koi pa mi bisa ta Dios su boluntat, rumannan. Algu mi tuma e pia, mañana mi tuma otro ko tòg. Ruman, bo ta puntra bo mes, un, un, ami no sa ke tin ku bisa, pero ta duele. Duele. Rumannan, mira aki. Iglesia. Mira. Ta laga bo mes bira e wesa, mira ya. Well, well, brother. Asina tur e ta bin misa tur dia. Boluntat di Dios, ha. Asina ta wòrdu bendé, ruman. Yo piña ta aseptá e ko'i. E awe misa ta bon, yo. Mira aki, nan a bin duna un show, no? Hambu nan ta tin ku kita mi bril. Ruman ta tristu pasobra nan tia ta kere koki, nan ta ker'é i nan ta asept'é. Wak aki. Wak aki. Mira. Esaki ta nan ta yama e ungion, e unshon di kachó. Ya bo ta bira kachó, enton bo ta sigui bo maestro. Karné, sorry, karné. Wak. Mira ya, ruman. Aki na mundu, rumannan, awe, 2017, 2016. Lo bo no traha imágen semehansa ni adorá nan. Rumannan, wak ku nan tin e imágen aki kargá drentando e supuesto iglesia ku a wòrdu bisá no traha e kon aki, pero ta nan nan ta usa. Wèl, pa nan di malu. Aw, dikon por a yuda su mi? Dikon por a yuda su mi, rumannan? No, bo nan tin ku wòri. Wak nan ta spantá, nan tin ku wòri. E ta lanta un bei, su kabes ta pega bèk, su man ta bin bèk. Nte ta yuda bo tòg? Bo la kai den misa. Mi ke sa ken ta pega e kabei bèk. Hermano, 2017, 2016, pa kon leu nos ta for di krus di Jesus, 2000 i piko aña despues, ainda hende no ke komprende Dios. Dios a bisa ora ke manda bèrdat, hende nan no kere ta manda spiritu, e ta permiti spiritu di eror drenta nan. Pasobra hende no ke aseptá bèrdat. Wak aki. Esaki ta su nomber, ne? E Naked Church. Esaki ta e iglesia, rumannan, simplemente manera nan a nanse. Mira ya, señora. Pastor sunu, hende muhénan sunu, diakonesanan sunu, diákono sunu. Mira ya, rumannan, den misa. Mira, mira. Bo tin bira, bo tin kita paña, mira ya. Ta bisa bo tin bira, rumannan. Ta misericordia. Ate pastor un poco den misa. Bo se koki. En bo se koi. En bo se koi. Bo ta kere ku bo se koki? E pastor bo se koi. En bo si ami bo si en por. Boluntat di Dios, rumannan. Pan serio si toch. Wak aki. Esaki ta e unshon di sigaria, wak. Nan tin ku huma sigaria pa saka e spiritu malu, mira. Mira. Mi rumannan, kon hende por ta kere koki shunnan? Wak, wak, wak. Nan ta mira en ke base en por tòg. Boluntat di Dios e ku a kita, rumannan. Herman, bo ta kere Dios ta responsabel pa e asuntunan aki? Wak aki. Gasolin aki ta pa shikidé, ruman. Esaki ta record to. Ta juice ku e pasa apple juice pero no ta apple juice. No ta apple juice. Ruman, bo ta kere despues amo ta parti gasolina nan ta bebe? Amo ta bisa bo. E mes ta bebe, e mes ta bebe, wak. Wak, e ta bebe prome. Asina Jane Jones a mata hopi hende, ruman, men kos ni. Rey. Amo bebe gasolina, ruman. Pan serio. Den iglesia, ruman, boluntad di Dios. Con aki Dios ta manda nan ke haci? Rea, wak, wak, wak. Wak, rumannan. Wak, ruman. Nan ki ta bebe gasolin, rumannan. Ke koita. Gagi na seresia wak. Ke koita rumannan. Ay no. Wak rumannan. Ata. Mira ya. Ruman bo ta wak e peliger. Mira ya. E mesun ta bebe barene. Ate sa di boca abri, mira ya. Nuenan ta yuda nan aki. Hermano, voluntad di Dios, pens'é bon. Wak aki, hermano. Pero mi ta prediká p'e nan aseptá Kristu, no, mayoria no ke aseptá. E gen ki ta prediká komementu di yerba, nan ta kome yerba, ruman. Ai no. Mira ya, ruman, e yerba ki ta hasi bo malu. Mira ya. No ta wega, ku ki ta hasi bo malu? Mi bestia no ta kome suen, e yerba no, e otro un. Nan a sera manera recibo, se la haci hopi daño. No. Pero bueno, por ta esaki ta boluntad di Dios. A lo menos bo tin un idea mas o menos ki mi kier splica bo. Wak, wak aki. Predicadora. Wak, hermana. Royce Troy, mira ya, hermana. Wak e sen, hermana. Mir'é. Mira aki. Ken no konosé DJ? Billy Graham, hermano. Wak e. Esaki tin su propio avion, ah. Mira. Grandi hende. Wak, hermano. Hambo. Ke mi hermano nan ki tene nan ku ta siña nan ki bebe gasolin, kome yerba, etc. Wak e montante ku nan tin. Hesus praktikamente e mes a bisa, e ta tin un kabine, e ta tin kusinchi pa e pone su kabes riba dje. Hermana, awendia e siñansa ta kibra e boluntat di Dios, destrui e boluntat di Dios, plam'é, trap'é pa hasina e diabel su boluntat ta esun ku ta resaltá. Pero pa bo komprendé, ban un ratu den Beibel. Nos ta keda e buki Mateo mes. Mateo sinku, nos ta bai awor, anto nos ta versíkulo diesshete te ku diesnuebe. Nos ta kuminsá identifiká awor na bo, di akuerdo ku Beibel, e boluntat di Dios. Pasobra bo mes a mira kuantu m'a puntra bo i bo mes a realisá ku hopi hende ku ta pretendé awe ku nan ta hasiendo boluntat di Dios ta leu leu for di asuntu ei, tòg nan ta hende kere den nan. Mateo kapítulo sinku, versíkulo diesshete te ku diesnuebe. Si bo tene el, bisa amen. Adelante, Claire. No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso. Sí, Señor. Te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu. Ma esun ku warda nan i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Palabra di Dios, rumannan. Bo a skucha kiko ta boluntat di Dios awor? Ruman, e boluntat di Dios ta Dios su lei. Otro palabra, su karakter. E palabra di Dios ta representá Dios su karakter, rumannan. Manera bo ta mira e palabra, asina di Dios ta. Amen? Ta su inspreshon, ta loke ku el a bisa, el a komuniká na hende su boluntat. Hende a skibiel i awe nos ta les'é. Si nos ke drenta shelu kaminda Dios ta, nos mester skohe pa hasi Dios su boluntat. Hesus tabata ta e mehor ehèmpel pa nos komprondé kiko ta e boluntat di Dios. Dikon? Hesus a sali for di shelu i pa el a drenta bèk den shelu, e mester a kumpli ku e boluntat di Dios. Amèn? Si no, e lo no a drenta. Pero si Hesus a drenta awe, ta un rason ku el a kumpli ku e boluntat di su Tata. Anto ta p'esei ora, rumannan, lógikamente nos ta bai Beibel, bai buska pa siña for di Hesus, for di su Palabra, kiko el a hasi i kon el a hasié, di tal manera pa nos tambe por hasié, i ku mañan ku Dios ke ora Hesus bini bèk, nos tambe por drenta kaminda e ta. Amèn. Pero hermano, bo tabata sa ku diabel su problema ta e boluntat di Dios, pasobra e ke hasi su boluntat. Kòrda bo e di, Mi ta pone mi trono banda dje Altísimo i lo mi lo mi bai mas haltu ku e Altísimo. Ke men diabel su plan ta finalmente eliminá e boluntat di Dios pa pone esun di dje. Manera gran komba kanta, Kítate tú pa ponerme yo. E ke kita Hesus pa e goberná. Awor bo sa unda ta kuminsá promé? Den ami ku bo su bida. Si den bo bida e por kita Hesus pa e goberná, sigur sigur lo e forma un reino. Sigur sigur lo e establesé te ora abo komprondé ku ta esei ta rason pa kual diabel ta yag bo. P'esei ta rason pa kual diabel ta trata na manipulá, e ta trata na engañá bo. Pasobra finalmente e ke pa bo bira parti di su reino i no parti di Hesus. Pero kòrda ku ta Hesus a muri pa bo, kòrda ku Hesus a bai prepará un lugá, i kòrda ku Hesus ta bin bèk bin buska nos pa nos por ta unda e ta. Amèn? Diabel no ta bai hasi nada, es mas, e no por hasi nada. Loke e ta hasi warda e hende ninga e oferta di Dios, ta un señal ku hende aseptá su oferta. Ta simpel, si bo bisa Dios no, bo a bisa diabel sí. Si bo bisa Dios sí, bo a bisa diabel no. Abo ta disidí. Bo ta ei ku mi? Keme nos tin ku disidí, rumannan. Hesus a bisa, Mi no a bin pa kambia lei, mi no a bin pa borotá. Pasobra ta boluntat di mi Tata, e ta para pa semper. Hesus di un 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 punt ku un kòma, wak nada, nada na dje lei no por kita, pasobra esei ta boluntat di su Tata na shelu. Rumannan, nos por diskutí awenochi te mañan. No ta tur hende di akuerdo ku e boluntat di Dios. Si hende tin problema ku e boluntat di Dios, pero finalmente te ta boluntat di Dios. I bo sa ki ta tristu? Nun hende no por kambia boluntat di Dios. Ta sea bo ta tum'é òf bo ta lag'é, pero bo no por kambi'é. Bo no por bring'é tampoko, pasobra bo ta muri e ta keda. Amen? Tur rumannan, ta bon pa nos komprendé ora. P'esei Hesus ta bisa, El a bin pa hasi e boluntat di su Tata, i el a hasié, rumannan. Ku otro palabra, Hesus a deklará kla, Ken ku hasi boluntat di Dios, esei ta mi ruman òf mi rumannan. Esun ku ke hasi boluntat di Dios lo sa si mi siñansa ta di Dios òf e ta di mi. Esun ku ke hasi boluntat di Dios lo dura pa kuantu? Mi rumannan, Hesus a bisa kla, Mi a bin pa hasi e boluntat di mi Tata na shelu. Amen. Ke mi rumannan, nun hende no por tilda Hesus ku e no a hasi boluntat di su Tata. Ta p'esei awe Hesus ta koroná komo Rei di reinan i Señor di señornan. Pasobra ora tabata riba tera el a hasi un kos, boluntat di su Tata. Hesus a preferá na muri promé ku traishoná e boluntat di su Tata. Asina fiel e tabata na su tata. El a sufri, nan a batié, nan a abusá di dje, pero e no a laga bai. El a keda tene n'e boluntat di su tata, pasobra e sa ku e boluntat di su tata no ta pasa nunka. Shelu i tera por pasa, ruman, pero e boluntat di Dios nunka, nunka lo pasa. Amen. Anto el a tene na dje, rumannan. I esei ta loke Hesus ke siña nos awe tambe. Pa nos komprendé, apresiado ruman, den bo bida, wak pa bo ta hasiendo boluntat di Dios i no boluntat di un pastor, boluntat di un lider, etsetera. Dikon? Pasobra finalmente, finalmente nan no tin shelu pa inkaba aden. Nan por tene bo den un iglesia, chupa tur loke ku nan por chupa, bo manda stofzuiger, pero finalmente djeinan, it's over. Pasobra nan no tin shelu pa inkaba den. Wak pa bo hasi boluntat di Dios, amen. Anke ku mundu, anke Kòrsou kompleto no ta dispuesto pa hasi boluntat di Dios, amigu, ruman stimá, wak pa abo si hasié. Bo ta ei ku mi? Pasobra finalmente, kòrda bo, ta dos grupo ta bai tin. Un grupo ku no ta bai hasi boluntat di Dios, òf nan ta pensa ku nan ta hasié, kaba finalmente nan no ta hasi manera mi a mustra bo ei, nan no ta bai terminá hasiendo e, i finalmente Tin un grupo ku sí a skohe, apesar di tur tentashon di diabel, tòg pa hasi boluntat di Dios. E kristianismo ta wòrdu dividí na dos. Jesus a bisa, Hesus mes a bisa e palabranan ei, Ta bai tin hende ku ta bai bisa, Señor, Señor, laga mi drenta. El a bisa nan, Bai fi mi, pasobra mi no konosé bosnan. Pero ruman, esei ta kaminda nos ta pa bo komprendé. Ban den Éksodo, ban den Éksodo 20, versíkulo 1 te 17, nos ta bai lesa e boluntat di Dios kompleto. Si esaki si, ta sigur sigur boluntat di Dios. Maske ami predika òf mi no predik'é, esaki ta boluntat di Dios. Éksodo 20, 1 te. te 17, anto lo bo komprendé tambe dikon diabel ta bati e boluntat di Dios ki asina tantu. Mesora lo bo komprendé esaki. Dikon su guera ta asina letárgiko kontra e boluntat di Dios. E ke kita esun di Dios aki. Si bo tene el e di dos buki di Beibel, bai promé bai kuminsamentu, bo ta buska di dos, bo ta haña Génesis, Éksodo. Si bo tene el e adelante, Claire. E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. Amen. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Skucha, rumannan, skucha! No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa bou di tera. Awel sí. No adorá nan ni sirbi nan. Awak. Pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs, Ambo. kende ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odiá mi. Awel. Ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi Gloria na Dios. mandamentunan. No usa e nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku usa su nòmber en bano. Awel sí. Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Asina mes. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Sí, Señor. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Honra bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku Señor bo Dios ta duna bo. No mata. No kometé adulterio. No hòrta. No lanta testimonio falsu kontra bo próhimo. No kudishá kas di bo próhimo. No kudishá esposa di bo próhimo, ni su sirbidó hòmber, ni su sirbidó muhé, ni su buey, ni su buriku, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Palabra di Dios, amen. Ruman, di e dies mandamentunan ku nos ta resitá awe, les'é fe den Beibel, kual ta e tres mandamentunan mas tantu kibrá? Ku mas tantu mundu ta kibra? Ok, kuater. Ablef? Dos. Aha, nos tin nan bon. Number kuater, number dos. Falta un mas. Number shete, mi a tende. Wak e mandamentunan ei bon, e di dos, e di kuater, ku e di shete. Ta e mandamentunan, e tres mandamentunan mas tantu kibrá awe riba mundu. O si no kue e tresnan ei, dos, kuater ku shete, di e tresnan ei kuater esun mas tantu kibrá. Anto te ta nèt meimei dje lei. Pero bo por komprondé por lo ménos ki Dios ke bisa bo e nochi, kerido ruman, pa bo dis komprondé dikon diabel ke eliminá e boluntat di Dios. I mi tin ku bisa bo ku e tin práktikamente e tereno ganá. Un ta dos, un ta tres. E mayoria hende tin problema ku e boluntat di Dios i segun nan, nan ta bezig ta kumpliendo ku e boluntat di Dios. Te dia nan habri Beibel, ku nan sinta permití Dios splika nan, nan lo komprondé kon leu nan ta. Bo ta ku mi? Ta manera ora e avion sali for den ruta ke perde kompas, ta despe ku nan hañ'é, nan ta bisa bon ta masha ratu pa sali for den ruta. Pasobra segun e, e ta bai bon. Pero man e kompas ta loke ta sigur. Un ta e piloto, hallo, e piloto por tin tantu bewijsnan ei, e por tin tantu outoridat, tantu konosementu, tantu, pero si bo kita e kompas e no por bula. Dikon? Pasobra ei riba tur kos ta blou. Un tin kaya ku hanchi ku lus kòrá ku no, tur kos ta blou rumannan. Esnan ta pariba, esnan ta pabou. Hallo? Ker men e kos sigur den avion ei te pilot. Se por drumi mes, pero si e kita e kompas ayo avion. Mesun kos awe, ruman, e kos sigur den mundu kristian te predikador. Un te iglesia, te palabra di Dios. E ta sigur, amen. Den dje bo tin ku konfia. No den hendenan ku ta papia, hendenan ku ta kueyo lese. No, e palabra ta papia pa su mes. Si bo no bai den palabra, ku ta manera e kompas òf angua ku ta mustra ke tu bai riba nòrt, rumannan, e Beibel aki, e Palabra di Dios aki no, ta keda mustra kon ku bo bir'é riba Hesus. Kon ku bo bir'é ta keda mustra riba Hesus. Amen. E palabra aki lo hiba bo serka Hesus 100%. Manera e angua di e kompas semper lo mustra bo na nòrt. Bo boka bo kon ku bo bir'é, e ta mustra bo nòrt. E Bijbel ta keda mustra bo Jesus. Ta ora hende perde e Bijbel, nan a perde e strea nort, nan a perde e caminda, nan a perde tur cos, rumannan. Anto nos mester por comprende. Ta ora bo bin Bijbel bek Dios, lo bo comprende dicon Dios bisa bo, lo bo no tin otro Dios mi dilanti, no traha imagen, no usa nomber di Dios en bano, corda di sabat e shete dia. Con un palabra apreciado ruman, pa bo comprende cu e enemigo ta purba na hiba hende mas leu posibel di e boluntad di Dios. Dicon boso ya sa cu Jesus a bisa caba? Esun ku no kumpli ku e boluntat di Dios no ta drenta. Bo por komprendé kaba kuantu hende tin boi tera ku nunka mas rumannan nan por mira shelu. Hamas. Pasobra nan no asepta promé ku nan a bai. Segun nan, ku un predikador para presentá bieko loko ora ta para e deka, anto Dios lo kambia idea. Ruman, Dios no por kambia di idea. Pero si e hende mes no a buska salbashon, un tin hende por buska e pa bo. Amen. Bala rosea pa bo so, ba gosa pa bo so, anto bo bo ke bini buska salbashon pa bo. No, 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 no. Ku Dios e no ta funshoná. Rumannan, salbashon ta personal manera doló. Amen? Doló ta personal. Nun hende no por sinti doló pa bo. Bo por konta un hende bo doló pone yora, pero e no por sintié. Ni mas si bo pega bo kurpa na su kurpa, e no por sinti doló pa bo. Asina personal salbashon ta. Bo ta ei ku mi? Tur rumannan, tur e promé kuater mandamentunan ta pertenesé na Dios. E di kuater aki ta un traba masha grandi mes pa mundu awe. Ruman, e mandamentu mas kibrá ta e mandamentu aki. E mandamentu ku mas tantu hende ta bai pèrdí pa e mandamentu aki. Anto tiene bisa bo tambe, ya, ami, ami tin mi dia apart, ruman, ban serio. Dios a bisa esnan, esnan ku ke drenta den su reino mester kumpli ku su boluntat, amen. Anto el a pone e boluntat den bo tur hende mira. E otro sinkunan òf pero e otro seisnan ta entre ami ku abo. Ke ku otro palabra, si e promé kuaternan ta entre ami ku Dios, e otro kuaternan ta entre ami ku abo. Amen? Ke mi apresiado ruman, si bo no por relashoná ku Dios, difísilmente bo por hasi ku hende. Esei ta engaño. Dios ta duna bo forsa pa bo relashoná ku hende. Dikon awe tantu yu ta tin problema ku nan mama ku nan tata? Pa motibu ku nan no ta relashoná ku Dios. Dikon awe tin tantu hende ta mata? Nan no por relashoná ku Dios. Tantu hende ta komete adulterio? Nan no konosé Dios. Tantu hende ta hòrta? Nan no konosé. Dikon? Si bo no relashoná ku Dios, bo no pon e forsa pa bo atendé mi ku bo. Amèn? Amor ta bin di Dios. Si Dios no siña bo stima, bo no por stima. E koko nan ta haciendo novela no, hermano, e koe ta keintura e ta, koe ta, ta koe ta amor. Ta un keintura e koe ta. Pero bai, ora Bijbel papia di amor, ta bin di Dios. Bijbel ta bisa kla di prome Juan 4, 8, Dios ta amor, su naturalesa ta amor. Pero bo mester por comprende, rumannan, Ku práktikamente e seisnan aki ta keda un struggle pa mundu. Dikon? Pasobra e mayoria no ke bai e promé kuaternan. E promé kuaternan ta kaminda bo ta rekonosé Dios, anto Dios ta na bo forsa pa bo kumpli ku e seisnan aki. Amen. Si bo no bin serka Dios ruman, bo ta keda struggle, bo ta keda lucha tantu ku e sayanan, e kuater proménan i esakinan. Anto nos mester por komprendé, apresiado rumannan, ku esaki ta boluntat di Dios. Anto kon nos por sa ku ta sigur? Rumannan, esaki ta e mandamentu ku Dios a skibi Ku su mes dede segun Beibel. Bo ta bai den Beibel bo ta mira e registrá. Dios, esaki Dios a skibié dos bia. Kòrda e promé bia el a skibié, el a skibié, Moises a bai a bòila e pueblo den piká, el a dal e bou kibra. Dios a bai bai traha dos tabla bo bin bèk. Ruman, e Moises no por a skibié. E ta tin ku bin bèk serka Dios, laga Dios mes skibi su boluntat riba dos tabla di piedra. Amèn. Pero loke bo mester por komprendé apresiado ruman, ta sali ta sali to. Ok? Hende por trae kosnan aki. Pero rumannan, boluntat di Dios ta Dios mes tin ku deskribié, Dios mes tin ku splika, Dios mes tin ku mustra dikon pasobra niun hende no por hasié pa Dios. Niun ser humano. Si bo ke konosé Dios su boluntat, bo mes tin ku bin serka Dios. Amèn. Ami por motivá bo bai serka Dios, pero mi por deskribié pa bo, pasobra ta e spiritu di Dios so por yuda bo komprondé Dios su boluntat. Juan Dios a skribi nan riba dos tabla di piedra, Duna humanidat, awe diablo a siña mundu odia, odia e boluntat di Dios ku ta representá den su lei. Ante kon aki si nan ta tene duru. Dikon atrobe diabel tin un plan? No Su cometerás plan ta adulterio. engañá. Su plan ta hasi hende sinti bon, maske e hende ta bai pèrdí. No robarás. No levantarás falsos testimonios, Ku bo por ni komprendé ora ei, ruman. mentirás. Dios a skibi nan ku su mes dede, pasobra e tabata ke pa simplemente humanidat rekonosé Su boluntat. Ruman, el a wòrdu tradusí bai den Beibel, awe nos tine, bo tine den bo kas, tin bo tine, pero ruman, e boluntat di Dios ta keda, e no ta kambia. Bo ta ei ku mi? E boluntat di Dios no ta kambia, apresiado ruman. Bo ta mira e pastornan aki? Bo ta mira nan? Ta hòmbernan ku ta buska Beibel, buska un mic, yama un grupo di persona, gaña nan gewoon ku Hesus mes a kaba ku su propio lei. Ruman bo bai den Beibel, bo ta komprendé ku den Promé Juan tres kuater Beibel sa bo kla ku simplemente e lei su úniko tarea ta splika hende kiko ta kiko ta piká. Ta bèrdat? Esei ta tarea di lei. Lei no ta hasi nada mas. Lei simplemente bisa bo kiko ta piká. Pasobra piká ta kibramentu di lei. Kere men di ora loke diabel ke pa hende hasi, kere ku no tin lei, anto ora si no tin lei no por tin piká. Bo ta e ku mi? Anto hende nan aki ta esnan ku ta bisa por ehèmpel, so un un den lei nan tin un problema ku un di kuater mandamentu. Tur tin problema ku e di kuater mandamentu, rumannan. Si bo bisa bo si lanta un iglesia mañan na un parti mundu e tambe ta wòrdu djadumingu. Dikon? Pasobra esei ta e veneno ku e enemigu a pasa den tur. Ora Dios a bisa, di shete dia E a deklar'é su dia santu, ku Dios a bendishoná e sabat, Dios a santifik'é i Dios a sosegá riba dje, diabel di, Fine, esei ta di bo. Pero ami ta mustra bo mi ta lanta di mi. Diabel ku e djadumingu, ke ta sobra ruman? En por bendishoná, en por santifiká, en por sosegá. E ta deklar'é menko ku e sabat ku ta di Dios, hasiendo totalmente otro kosnan riba e dia ku E ta yama un dia sagrado. Anto diferensha ta awe nochi ruman ra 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 kua abo lo kere. Pa bisa bo kaba e e di kuater mandamentu e mandamentu mas tantu kibrá mundialmente asta den iglesianan nan ta kibr'é. Dikon? Pasobra un hende a splika nan, un hende a bisa nan ku sabat no t'ei mas ta djadumingu t'ei awor. Harstel, si Dios t'esun ku a traha tur e dianan no, ban serio. Si ta e a traha fe number un te shete, anto e a skohe pa aseptá esun di shete komo su dia sagrado, su dia ku el a bendishoná, e dia ku el a santifiká. Kon hende awe por kohe un otro dia, bendishoné, santifiká i bisitá pa Dios? Akaso Dios a muri? Akaso Dios mes un por hasi koe, ruman? Ruman, si Dios ke kambia e dia, bo tin rason, pero si e ke kambia, un tetu ku kambia. Pero awendia hende kambi'é, anto bisa ta boluntat di Dios, pero na unda ta para skibí den Beibel? Si bo bin ku e dia ei den e Beibel aki i konvensé mi, mi ta stoi wara sabat. Mi ta stoi hasi manera Hesus a hasi, mi ta kuminsá wara e dia ku bo pero bo sa konvensé mi aki den si. Es mas, mi ta dama mi auto tambe. Mi kasá, mi por duna su Mercedes. Ta duna mi auto. Si bo por konvensé mi, ta duna bo mi auto. Mi ta bende, mi ta babou bisa bai kuné. Pero bo mester por saka fede koki si, fede bai mi kimen. Saka fede ki den pa mi. Ta duna bo mi auto. To mi ta laga e oferta kere te di auto kaba na nada. Pa bo sa ke te tan ten ku pur pa pidi tu pastor yuda bo buska nan bin konvensé mi aki den ku Dios a kita fe djasabra bai djadumingu. Bin konvensé mi. So den Bijbel djadumingu ta wòrdu menshoná solamente ocho bia so. Bin konvensé mi. Troba bo komo de rumannan e nan aki ta stan ku ta gaña tur hendenan. I komo ta bisa gaña pasobra nan ta papia leuwe dje bèrdat. E nan ki ta gaña hendenan speransa falsu pasobra finalmente te hendenan ki ta pretendé ku nan tin e bèrdat kaminda simplemente nan ta kontra Hesus. Rumannan, ora wak Beibel no tin niun kaminda pará loke nan ki ta pretendé, pero ta nan ta pretendé ku nan tin e bèrdat. Ora bo papia esei bo bisa, si pero pastor bo tambe ta papia. No, ami ta papia di Beibel, amen? Ami si por kuminsá mustra bo fe Génesis te Revelashon. Tur! Todo bo punto hopi djara dor na ki bon bo sai ko bo ta dikon bo ta bo sa mi tin amigo pastor dikon bo ta hasi eto ya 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 ku a kuminsá asina mi por parema pero nan sa ruman e konsenshi ei e ta pisa nan sa ok ke mi ruman ora nan ta bisa bo no tin lei pero ban ban tuma ban tuma ku no tin lei ruman pasobra no tin lei. Nan sa pasobra no tin lei, no tin piká. Ok? Dikon? Nos sa kaba, Beibel ta bisa nos ku piká. Ta kibramentu di lei, ta bèrdat? Ke bende si, si no tin lei, no por tin piká, pero nan ta bisa ku no tin lei. Pero ami ta puntra bo, tin piká? Kon bo por sa ku tin piká? Nan un rason nochi ku bo ta bisa mi dikon tin piká. No, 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 un mi ke un kon mas seka. Dikon bo tin sigur ku tin piká? No, mi no tende ainda. No, no, no. Bisa mi dikon awe bo sinti ku nan bisa mi, Pastor, mi ta sigur, sigur ku tin piká. Mi tin mester ni habi Beibel. Ablief? Un hende menshoné. Pastor, hende ta muri, ruman. Mi tin mester habi Beibel. Pago di piká ta ki yo? Tanten ku tin morto, pastor tin piká, ruman. Hallo? Ke men di lógicamente, pasó tin piká tin morto, no ta bèrdat? Hermano, pasó tin morto, nos tin mester un Salbador. Si no, nos tabata muri, no? Pasobra no tin piká, no tin lei, nos tin mester Hesus. Pakiko nos no ta muri tòg, rumannan? Anto nos por komprendé, pasó nos tin un Salbador awor, nos tin un Beibel ku ta splika nos di e Salbador ku a bin pa muri pa nos, pa salba nos di morto, ku ta piká, òf pago di piká, ku ta kibramentu di lei. Bo ta ei? Anto lógicamente si nos bai mas abou, pasó tin un Bijbel ruman nos tin un iglesia. P'esei mi ta para aki na anochi. Pasobra aki den tur dia nan aki mi usa Bijbel pa bo komprendé, amen. I den Bijbel mi papia di e Salbador ku a bin pa muri pa skapa nos di morto, ku ta pago di piká, ku ta kibramentu di lei. Nos ta ei? Ruman, lógicamente ora ei, pasobra tin un iglesia, tin un predikador. P'esei mi ta para aki na anochi. Pasobra ami tin shelu pa hincá paden. Tur loke mi ta haci, loke Hesus a bisa. Anto finalmente mi ta laga bo den man di Hesus. Amen. Pasobra el a bisa, Bai predica evangelio na tur tribu, lenga y pueblo. E a bisa. Ke mi aprecia tur ruman, logicamente bo tin comprende cu e hendenan tin problema cu ley. Dicon? Pasobra e ta boluntad di Dios. Anto ken ta esun cu ta guiando nan? Diabel trobe. Scucha bon, si diabel por a gaña un tercera parti, ta miyones y miliardes di angelnan den shelu, cu tabata sernan perfecto, santu, pone un banda special, el a gaña nan. Pone cu Dios a saca nan fo'i shelu, ami cu bo ta ñaña pa e gaña nos, rumannan. Si bo no bini na Bijbel, bo no ta scapa, mi ta bisa bo. Bo por ta ken cu bo ke. Yu i ken cu bo ke, famia ken cu bo ke. Si bo no bin Bijbel, out. Bo ta poncha para na base, mi ta bisa bo. Ruman, unico manera pa bo scapa ta comprende bo mester e Palabra di Dios. Amen. E Palabra di Dios liba bo na e Salbador, ruman, cu lo scapa bo di morto, cu ta kibramento, cu ta pago di pica, rumannan, cu ta kibramento di ley. O si si bo nos ba bolta ko, rumannan, si si bo no tin esun, bo no tin, bo tin e kousa, bo tin afekto. Si bo no tin e kousa, bo no por tin afekto. Bo ta ku mi? Si bientu no ta suplando, ruman, e mata ki ta move esaki? No, e ta move esaki pasobra nos ta na, mi ta mira bientu, pero mi sa ku ta un kousa ta. Ruman, e bientu ta kousa ku e mata ta move, ta bèrdat? Entonces, rumannan, pasobra tin lei, tin piká. Paso piká ta kibramentu di lei. Paso tin piká, tin morto. Paso pago di piká ta morto. Paso tin morto, Hesus a bini. Pasobra, ruman, nos no por libra di morto. Ni mas kon ku bo hasi, bo no por libra di morto. Nos niun no por libra di morto. Nan di den nos man no tin dos M. Bo sa kiko e signifiká? Bo mester muri. Tin hende ki den ku no tin M den su man? Se la skapa. Asi mi korda e persona, un señor ingles di, We ama skapa. Nan di, di, ami, na, na nos idioma ta sona morto. Na nos idioma ta dead. Ami tin dei, ta emi tin. Nan di, no señor, bo no a comprende. Bo sa ke ta sona na ingles? Mester muri. Ke me como ta skapa, señora? Nun hende no ta skapa, rumana. Anto por sierto ruman bo mester por komprendé ora ei, rumannan, si hende por a skapa nan mes, si hende por a liberá nan mes, Hesus ta tin bin step bin aki bou bin sufri lokual el a pasa den p'e salba hende. Amen. Ta komo, rumannan, ku nos no tin salida, Hesus a bini. O rumannan, Hesus no por kita e lei, e no por kita lei laga nos ku tur e problema aki. Ban serio! Si Hesus a kita e lei ku ta manera un spil, Pa nos wak nos mancha di piká den dje, konfesá na dje i buska Dios. Mi rumannan, ku Hesus a kita e lei, anto el a laga nos ku e problema. Mi ta kere Hesus ta impreshoná nu hende pasobra loke ami ta Hesus kita e problema laga nos ku e solushon. Mi rumannan, ora bo komprendé si no tin lei, por tin piká si no tin lei? Papia ku mi, por tin piká si no tin lei? No, hopi hende ta konvensí. Ruman, si, si no ta tin un par telefòn ainda, bo por a dal den dje ku outo? Si no ta tin un laman, bo por a baba outo na awa? Bo ta ei ku mi? Si no tabatin un stul, bo por ta sinta riba un stul? Entonces, ruman, mester tin un causa toch? Entonces, si no tin ley, no por tin pica, ruman. Con por tin pica sin ley? Si pica ta kibramiento di ley. Entonces, si no tin ley, mester kita pica tambe. Nos ta kit'é. Ora, ruman, si tin pica, por tin morto? Dikon no por tin morto? Pasobra morto ta pago di piká. Kambo, e kos ta mas kla ku a bisei, ruman, nan ta papia un kos ku nan men ta komprendé. Ami di splika bo esei pa bo komprendé, plaka chikitu. Ke men si no tin lei, no por tin piká, i si no tin, no, nos a kita morto tambe. Ora, ruman, si no tin morto, si nos, nos no a muri, no, so aki bo nos ta biba eternamente. Ruman, nos tin mester un Salbador? Pa salba nos di kiko? Si finalmente nos no ta muri. Hesus a bin salba nos di morto, si nos no ta muri, pakiko Hesus a bin muri pa nos? Enton bo komprende, rumannan, nos ta kita Salbador. O si no tin un Salbador, nos ta mester un Bijbel pa splika nos di un Salbador ku no ta tei, òf ku no tin. Pasobra Bijbel ta bida di Hesus. Bo ta ei ku mi? Entonces, lógicamente, ruman, ta pasobra tin un Bijbel, tin, tin Bijbel, perdon, pasobra tin un Salbador, nos tin un Bijbel ku ta splika nos di dje. Pero si nos a kita e Bijbel, nos tin kita Salbador tambe. A kita Salbador, nos tin kita Bijbel tambe. Anto, si nos kita e Bijbel, iglesia no ta sirbi pa nada. Pa nan tin mester. Enton nos ta ser'é. Ruman, sera iglesia. Anto ruman, ay bo a babi kas trankilo be nochi. So mi tampoco mi ta di mas kinan. Si no ta tin ley, boluntad di Dios rumannan, mi mi kisa mi ta perdiendo mi tempo kinan. Abo tambe tok? Pasobra ta koe loko. Nunka mi no ta bai pasobra tin nada pa kumpli ku ne ruman tok, tin nada tok. Pero ruman no ta asina tok. Tur bo comprende ku Dios ta yuda nos comprende ruman e uniko tarea di e mandamentunan ta rumannan. Romanonan sheba termina ki versikulo aki, ultimo ku nos lesa. Pa bo komprende, ruman, dikon Dios ta, dikon Dios ta asina preokupá, ruman, dikon Dios ta asina preokupá pa e ser humano. Diabel tin hopi ventaha, ruman. E mayoria iglesianan i hendenan ku no ta den iglesia, tur ta bai den e mesun direkshon, ruman, lamentablemente. Ta yammer, pero tur ta bayendo den e mes un direkshon. Bai kas lesa bo Bijbel bo ta mira ken ta haña rason ku ta ami ta haña òf ta nan ta haña. Òf por lo menos Dios ta haña òf ta nan ta haña. Dikon? Pasobra Dios a bisa bo eksaktamente ki bo tin ku hasi. Ora bo ta meskos ku e piloto, e ta manda e stewardess splika tur hende kiko tin ku hasi promé ku nos lanta vuelo. Ku e kuminsá kore riba tera, nan ta splika bo, ok, a demostrashon, a kaminda aki, Na banda di banda di porta, porta ki banda, porta ya banda, pa bo sa unda e portanan ta. Nan ta bisa bo boi bo stul, bo ta haña e life vest ku tur ku nan, banda, ora ku bo ta pega e prome pende banda di bo, bo ta pone, nan ta splika bo de las tiende ora bo sa kenda sirbi bo telefon. Nan ta wòri, ora ta papia. Ene ta splika algo sumamente importante. Pero, anyhow, avion subi rumannan. Den un aña nan kuminsá grita rumannan, Rumannan nos tin problema, nos ta pèrdè motor, nos ta kayendo. Einan bo ta sa kuantu ken a skucha, ken no a skucha. So otro kuminsá grita, Ai! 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 E ta kòrda mes dia ku e avion a kai pariba ei rumannan, e señora ta grita, osea awa kuminsá, ora e avion a kai, dividí, el a kai, e señora kuminsá grita. P'e bai, e ka bai ku e stul será. E manera di ku Señor, Ey, mi ta hoga, mi ta hoga! Es manera bin asi trap bule ku, e ora, ruman, mi ta bisa bo, bo sinta kinan mira e otro manera. Pero nan ta bisa ora ansha dal bo, bo mente ta blòkia. E informashon ku bo tin ei den, si ta esun ku bo por usa. Nada no ta drenta. P'esei Dios a splika bo awor aki trankil. Kisa bo ta tum'é, kisa bo ta ignor'é. Pero, ruman, Dios no nunka no a papia por nada. Amen. Pasobra ora e momento ei, ta bo mester sa ka direkshon bo tin ku bai. Pa bo no kue direkshon kontrali. Awe Dios ta splika bo pa bo sa. Ban lesa e versikulonan aki. Bo mester tene. Adelante. Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. Pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa no kudishá. Ma piká, probechando e oportunidat ku e mandamentu a duna, a produsí den mi tur sorto di kudishi, pasobra fuera di lei piká ta morto. I un tempu mi tabata bibu fuera di lei. Ma ora ku e mandamentu a bin, piká a rebibá i ami a muri. Kimen Pablo ta bisa nos kla, Rumannan, e úniko tarea di lei ta mustra nos kiko ta piká. Amèn. Dikon diabel tin problema ku e lei? Pasobra e ta e loke ta señalá bo kiko ta piká, kiko no ta boluntat di Dios. Mi rumannan, piká den ningun sentido. ta boluntat di Dios. Ni maske ta dushi, ni maske bo ta hasi bo kontentu, e no ta e boluntat di Dios. Amen? Esei ta e problema di hende awe. Rumannan, tur loke lei ta hasi simplemente ta un lei santu, un lei hustu, un lei, rumannan, ku finalmente ta mustra bo e mancha. Pasobra e ora e mustra bo, e lei no por kita bo piká, pero e ta guia bo na esun ku sí por kit'el, den e kaso aki Hesus ta esun ku por kita bo piká. Nos ta ei, rumannan? Bo nos ta tende e boluntat di Dios awenochi? Riba e boluntat di Dios tin komo meta limpia nos bida, mustra nos e piká. Hiba nos serka Hesus i laga Hesus kita tur loke ku práktikamente e lei mes no por kita. Manera e spil, e spil por mustra bo e mancha, e mustra bo tur e kosnan den bo kara, pero e spil no por kita niun. Pero danki Dios pa e spil ku bo a mira nan ku bo a traha riba nan. Amen. E lei ta e mesun kos. Danki Dios pa e lei pa por lo ménos nos su idea mas o ménos kiko ta piká. Awe nochi mi ta bai yama hende grandinan. Mi ta bai yama e adultonan. Mi no ta prohibí e hóbennan. Pasobra ayera nochi nos a yama e hóbennan i awe nos ke resta ku e mayornan. Nos ke resta ku e mayornan ku por lo ménos den nan kurason nan tin e gran deseo di hasi, hasi e boluntat di Dios. I si ta bo deseo e nochi, kerido mayor, abo sa, meskos ku Dios tambe sa, el a trese bo aki na awe nochi, ku bo tin mester di e boluntat di Dios aki. Nos por faya, nos ta hende, nos a faya i nos lo faya, pero por lo menos awe nochi nos ke hasi orashon pa Señor por yuda nos, pa nos por realmente determiná, apesar di tur kos, Señor, mi ke hasi bo boluntat. Mi tin mester yudansa, mi no ta kla prepará, pero mi ke. Tu rumannan, riba esei nos ta bai resa awe nochi, e simpel hecho ku bo ke. Sobrá Dios ta hasi. Tu mi ke invitá bo, bin manera bo ta. Nos no ta prohibí e hóbennan, si nan tambe ke bin, bo ta liber pa bin, pero awe nochi nos ke hasi orashon pa e mayornan. Si e mayornan ta den bon kaminda, e yunan tambe lo ta. Pasobra nan lo guia nan yunan pa hasi e boluntat di Dios. Anto awe nochi loke mi ke hasi hasi orashon pa bo, boso tin biaha, nos ke, pero nos falta forsa. Nos falta ánimo. I Dios awe nochi ke ofresé bo mayor, Mi sa ku bo ke mira bo yunan den bon kaminda. Bo ke mira bo kas den bon kaminda. Bo ke mira bo famia den bon kaminda. Bin un ratu nos ta papia ku Dios. Dios tin bendishon. Dios tin instrukshon. Pero finalmente Dios tin bida eterna. No ta kosta nos nada. Si Dios drenta den bo bida ta pa drecha tur kos i hasi bo felis. Dios ta permití bo forma parti di e mundu aki pa bo bai pèrdí? No! Dios ta permití bo forma parti di e mundu aki pa bo skohe salbashon, pa bo skohe bida eterna. Hermano, e boluntat di Dios ta importante pa nos hasi, pasobra diabel no ke pa hende hasi boluntat di Dios. E ke pa nan hasi su boluntat, finalmente pa bo keda afó. Pero awenochi Dios a splika bo, El a mustra bo, El a hasi bo komprondé. Tin hopi kos ku ta parse boluntat di Dios, pero e Beibel ta deskribí eksaktamente kiko ta e boluntat di Dios. Anto mi ke hasi orashon pa bo. No keda leu, bin bin seka, bin seka, no tene miedu. Ku Dios bo no ta pèrdè nada. Bin seka Dios. Loke Dios tin pa bo ruman hende no por tine pa bo. Kisas e struggle ku bo tin den bo famia, den bo bida ei, ta netamente Dios bo falta. E konseho di Dios, e guia di Dios. Rumannan, basikamente tur hende ke ta felis. Lamentablemente tin bia nan ta skohe kaminda infelis, pero finalmente den nan kurason nan ke ta felis. I Dios sa esei. Dios a krea nos pa nos ta felis. Pero separá di Dios nos no por ta felis. E úniko manera pa bo por ta felis ta ora bo ta dekonektá ku Dios. Dios a krea nos pa nos ta felis serka dje, no leu for di dje. So el a krea nos p'e. Meskos ku bo yunan, bo ke pa nan ta serka bo. Bo no krea yu pa no hende. Mi nan ta kasa bai, pero nan ta keda bo yunan, bo a bisa, pero bo ke finalmente ta bo yunan. Hermano, Dios tambe. Amen. Kada un di nos ta importante pa Dios. Por ejemplo, el a tuma tempo traha nos diferente, nos ta manda pere luz. Hermano, Dios, kada un di nos ta diferente. Pasobra Dios a tuma tempo traha nos, pasobra asina e ke mira nos diferente. No sinti bo malu ku bo ta diferente, ta un privilegio pa bo ta diferente. Escribe esta oracion. Tene persona mana. Mas di persona ban di bo saka man numa, un e ta koe bo man tene, bon preocupa. Bo ta entre mas bere sobra algo nos por lanta para. Estoy resa. Rumannan, mi por resa. direktamente pa bo problema. Pasobra abo konosé. Pero den bo kurason den momento aki, presentá Dios bo problema pasobra E ta skuchando. Ami ta bira general, pero abo sa bo situashon. Bo a bin ku karga, bo tin bo problema, nos tur tin, no bai kas kuné p'e. Skibié riba un papel laga e keda kinan. Deskargá bo mes. Esei ta e indishon ku nos ta pone ka. Nos tin un kuarto di orashon ei den. Esei ta e rason. Bo no por bia aki den henter siman ta bai kas kargá, rumannan. Bo mester bai kas deskargá. P'esei Dios ta ofresé bo e oportunidat. Problema nos lo tin konstantemente, pero si bo bai mañan ku esun djawe ta bira dos. Laga esun djawe keda serka Hesus, bisa Hesus, mi ke drumi anochi te mainta, anto mainta mi ta forwagt un solushon di bo, Señor. Esei ta Dios ku ta yama bo tur anochi. Ban papia ku Dios. Eterno i bon Dios, Señor, ta nos aki nan awenochi atrobe ku nesesidat tan grandi den nos bida, Señor. Nos ke gradesí bo awenochi, Señor, ku bo a siña nos bo boluntat. Ya no tin duda mas den nos mente, niun hende no por gaña nos, pasobra, Señor, nos ta konvensí ku bo lei ta bo boluntat, Señor. Bo mes a skibiel e dos bia ku bo mes dede, pa esei ta firme ku si un hende puntra, Trankilamente bo bis'é e mes a skibi su boluntat. Señor, bon skibi Bijbel bai inspirashoná hende pa nan skibié, pero bo lei ta bo mes a skibié, Señor. Yuda nos komprondé esei awenochi i no permití niun hende gaña nos, Señor. Si tin ku kambia, ta bo mes tin ku kambi'é trobe, Señor. Pasobra hende no por kambi'é pa bo, pasobra nan no konosé bo boluntat, Señor. O eterno Dios, danki pa ta asina bon Dios pa nos. Ku realmente, Señor, su palabra ta un lus riba nos kaminda i un lampi na nos pia, Señor. Tanten ku nos abri e Beibel aki, Señor, i lesa for di dje i aseptá e konsehonan, ta bira práktikamente difísil i asta imposibel pa diabel gaña nos, Señor. Problema ta kuminsá ora nos ke hasi nos boluntat, Señor, den bo kaminda. Pero si nos skohe pa hasi bo boluntat, Señor, riba Señor su kaminda, final di e kaminda aki ta korona di bida nos lo risibí. Pasobra Hesus lo bisa nos, Pasa paden, pasobra boso tabata fiel. Señor, bendishoná kada hogar ku a bin dilanti, kada mama, tata representá akinan. Nos ta papia ku e hóbennan ayera, awe nos ta invitá nan, Señor. Nan tin gran responsabilidat. Señor kaya nan a bira malu, Kòrsou a bira malu. Señor tur e yunan, tur e yunan den Piscalá, den GOG ta yunan di mama ku tata, Señor. Dikon? Dikon, Hesus? Ora bo a laga un Beibel pa splika, ten manual pa hende, Señor. Dikon nos hóbennan no ke komprendé esaki, Señor? El a wòrdu saká for di skol, el a wòrdu saká for di hopi hogar, Señor. Pero esnan ku a bia akinan, Señor, ke introdusí bèk Beibel den kas, Señor. Pasobra e Beibel ta den kas ta un representashon di Bo, Señor. Bo a bisa kaminda Bo palabra ta i nan hendenan ta rekerí i apresiá Bo presensia, Señor. Bendishoná kada mayor ku ta akinan, Señor. Pasobra finalmente ke yu ta bon òf e ta malu ta nan yu. Nan a sinti p'e, Señor. I niun mama no ta kontentu ku e tin ku bai piska lat, bai wak su yu. Niun mama no ta kontentu ku den edat yòn el a pèrdè su yu, Señor. E mandamentu ta bisa, No mata, tòg tin hende ta mata, Señor. No hòrta, nan ta hòrta, pasobra niun hende no ke atendé ku bo boluntat, Señor. O eterno Dios, danki pa skucha nos sí awenochi. Nos sí ta kere, Señor, ku Bo por yuda nos. Nos sí ta kere ku Bo por spar nos yunan. Nos sí ta kere ku Bo por kambia nan pensamentu. Nos sí ta kere, Señor, ku Bo ta e Dios ku realmente por kambia hòmbernan di kas, ku Bo por kambia muhernan di kas. Señor, ku hasi ku finalmente e famia kompletu lo heredá bida eterna, Señor. Señor, tin mamanan kansá i nan a kuminsá rekonosé ku nan no por mas. I awe nochi nos ta bin pa pidi bo yudansa, Señor. Señor, abo si por cambia hende. Piscalao no ta cambia nan, GOG no ta cambia nan, hopi di institucion aki no ta cambia nan, Señor. Pero abo si ta cambia hende, Señor. Danki pa scucha nos awe nochi. Danki pa siña nos bo boluntad. Yuda nos awor pa nos siña nos yunan bo boluntad, Señor, pa si nan lubida tur cos, hamas y nunca nan lubida boluntad di nan Creador, Señor. Ta nos gradicimento den nomber di Jesus. Amen. Bisa esun cu bo di su man tene, ban siña nos yunan boluntad di Dios.